Bono take care of the family. Bien. Ebintu ibiro byo kabantu amintu nande mbre yanchire bukyakire kusibono dragon Nchensi Mbarat umugabana okisi mbale bakumedikange mwaro mwako monene nincho no inje ninyo mwako mugakande ntegete bintu biro byoka aiga maito mongna na arwarete mongna arwara na atakire koirwa India lakini kansa ya muliete kansa yelini na kansa yelini ne egweita bwangu chikansa neki nyinge chire kana yelini neroro yabasacha prostate cancer yabangine cervical cancer yorobere ikuruku breast cancer na nye mpoki yemionero engenjo tokuragira endagira yeito nkogerere nga kitoko menye myake ngani ngaki kare no ne bitumekero bya engosme kwa karumonta gesire obeka kiage embeyanya wake gento gikuru kumwescha yagenda liberera lyagenda amatuka lero ngati moko gesa mwanekera mwabiryogo mwabeke guni bwate gendo ke bisakara balibo liberera linara lirigochi nga yamanya korosie sumu ekuruku ngai aflatoxin esumu eline ntindi mono ya prostate cancer matukaya kerama lyowe kertogweke chaye mwaka mukeni na kororega echaye yokubura abantu bakubeka obwemo iga buna bono iga embra yatu amachagenda chisoko abantu babucha amachi bakora banyi ngoba konywe esumu yoka inkikira tokonya amachi torra abantu baitu banyorra amachi endagira yeito nonyera abo ibibaye babuchire torrenga kitoko mebituma beito beberonge bali moko nye chaya murro pingaras manye chaya murro lenda ego samberosi ekurende kansa yemyoyo na aiga na western ya sabantu bago pisha na kunywe chaya no kansa yichire mono abasacha bali bayikire myaka 45 wechigoro genda murre abanyakta cheke busacha bwene igendo kero prostate kamwa chekiri onyoko nyanzire ukina okowe lyogo omungina ukoimuka mambi kwara bwatoro bere ruwa wengenje kwara osendo korebeki no mama no ariga ngora motenga robere na gongitira kiribono mwaka kasire kwara rubata kwara ndo korebeki mama mo korolego mama no ara oyo mama oyo ora rubuata ora hago sin correte pues no buate con oye rubuate no agenda ralia viamono naro lo mbro me no barega vais que va no vale ona nincho mugabana niño wa kwa ona nda wa ni mora kwa aba pastor mora ebinteras matobe bundise kanisa abantu baitumba kwa esengenje gutamanya bantu amento ntegetendigeregawe ndebe nk'abantu banyamira n'abantu bakisi n'abantu abamo utiyo turanyari kumana aba MCA ndayetemba sabe na inwe iro mugabaro no moraki mwakolia muramwira korake ya abagine moka ntoje tokuane na tebirenga ekera gakikinde nincho mono gelbo mogusi ose ninche bono nkomekisha abantu baitu bakiramu
naende ninche a deputy party leader ya ODM ebiashara byane nokorora abantu baitu bakira amo twarosire egesaku kiabere moyo namanda arosi kurunka ndosi Kisi ndosi Nyamira ndosi Omabe Migori before tutaragenda isiko teko baboyiko okuna kugosaba kwane ngaba MCM okumi ninche muburi omwe omugavana ominto mwakanyaribo tochiche tukwane ndore ebintu ebyakorere Nyamira mbuguri nanje biri narokorere ebyake Kisi abuguri torose egesaku geito kebe moyo washibyo nabategemule abantu baminto ndaitendigire gagu mbasabe mutwenyora samasabo ensi yaito ebintu byakongere